We want Bangladeshi illegal migrants should go back. They should be deported immediately. Mwsano silaini kokna nangya, tir kaisa deno, ekkebare phaiman jora, mokol chwngna chwngna phaiman tir kha, kha, mwsa tir. Joto chini choba khainai takhuk tei bukhuk song, tamo MLA, tamo MLA, khwnani Swarashtra Montri, Mukhyamantri rokbo moncho o achukjak. Suraj je khwna Tripura Mukhyamantri wngba, tam guarantee tong. Ano bo bui ganda o kaijalo, mo Nimesh, din totra soi bo kujai bon bo jibono montri wngmaya hinwi. Tini tam tam ko thang montri wngwi nai, ano sinai. Ha? Bo oro Jiten achukjak, bo je Greater Tipraland ni Swarashtra Montri wngma, police bai salute rijakmani rijakma, akhai kha ni sagla, aboni tam guarantee tongla. Ani logi borok tongo, luku tongo. Ang bono tini sana muchungo bwsai, resign ridi. Nwng khwna resign ridi, by next month chwng o Ramchandra Ghat ni sobcheye buka, lekha pora kwrwi tukuya, bo wasni gwnang no ni bikhunde Tipra Motha ni bwsa hinwi. Nwng ontoto 20,000 vote bai pherwi nani. Aboni nwng a YouTube o Sabunni khoroknwi, korbukni khoroktham, YouTube o comment rimano se abo bon swnamjak hai khe. Ha? Rang rili mobile recharge khairiwi, a YouTube o comment rimani se lukurok ang logi tongo. Luku tang kinani logi giri jala. Tangwi sibani logi thangkha. Ha? Abo no luku hin. Phainai din ang hwnma takhukno bo thak din, mwswk thagwi, tei ekta press meet khai nwng sachidi, moja nwngni kok satani lai thangkha. Ang mung sunyaro, je YouTube o comment nai rok nwng naidi, mudi phana sa de khe kaham kwrwi, belai hambai thik kok saka, aboni phataro kebo bekar rwi, bo bangwi kaham, buddhini kaham khai tong, kebo aro kwrwi. Abo joto monai nang, bini monai. Research khaijak joto. Ar je ebong nang, bo saichung le koidin nang tabuk ang sao, chini joto MLA montri rok, chwng jodi bo hai khai, 50 jon ni jodi chwng swnam khai, 3 bosor 1500 comment, bini recharge thakla, bini recharge paila, bo paithanai recharge hai. Bini khoroksa advisor tongo, advice rwbo nai. Emon advice rwkha, tongthok jai. Ai advisor no silai khama bo sukha khena o norok de. Nini advice ni bagwi no ani ha kwma kha. Ang advisor bo sao, amtwi advice ta rwdi. Ar neta no ma sao, nwng neta jesebang bui advice rwphano, bokhorok bai kisa uansugwi samung tangdi. Chwngbo saka chwng khe omo kiriya. Abo sugan se daite. Ukupun jokhon MLA hostel, kom samle MLA hostel e jemon temon rukle bukajo kain sanai, khoroksa MLA tongo je ang khe omo kiriya sanai. Nwng kis kiriya khe bai khe khe kok sa, jemon temon rukle bukai apni tas. Abo saya, ang di bini songo koinai kisa busok di bono bai. Cold drink rok khani, botam thokjak abo chalaiye, kisa busok di. Bini bwsajwkno bo angkhe koinai, busok di bono. Bini buphano bo, ayongno bo. Ang bobo bai chwng CDM khaima bai. Kintu nini bwsla hai bai, aro thang mangla, bo thang mangla, bipod wng thangnai abo hai se. Chwng kun khaiya bano, chwng neta rok, chwng kun khaiya bano. Kwbangma chwng bo thik tung charai rok tong lai te. Ibo phai kami grang grang ibi pro, modi hamya nai te. Bini takhuk bukhuk rok, romni bono kisa bujok de te. U aro chocolate masaya, bukhuk nang abo romni je andolon khaile. Ha? Ang tei kwbang kok saliya, karon Governor House o se ma thangnai, tubui ma thangnai, belai khe komti bahai bagwi Governor bo khnai mo kagoj ang bini roi ani. So kaham khe ma thanglai joto chini MLA rok, MDC EM rok, nogo thangwi tubudi, 6:45 thik Governor House bwkhango. 7টায় আমাদের Governor House আমরা memorandum দেব। And we'll tell our Honorable Prime Minister, we want Bangladeshi illegal migrants should go back. They should be deported immediately with central intervention. That's it. Belai belai hambai. Jai Hind.